si mưu đồ leh Yuăn lač. Msĕ snăn. Kâo hmư̆ msĕ si adei Ama Ju lač knuê anăn, Đào Minh Tiến iêu ih adei. Snăn yơh. Ya klei ñu čiăng ñu iêu ih? Si ngă ñu lač? Snăn jing knuê anăn mâo Đào Minh Tiến, msĕ si drei thâo mơh. Hruê 22 mlan 7 thŭn 2022 dih anăn, Đào Minh Tiến anăn, ñu anăn jing ñu nhắn tin, si pia anăn, tháng hlâo jing nhắn tin leh ñu kết bạn nhắn tin. Ñu lač anăn, ih djŏ mơh hĕ ñu pia anăn Phó Tổng thống Đêga. Anei hĭn ñu lač anăn tỉnh trưởng Phú Yên ñu lač. Snăn kâo, theo về Yuăn pia trình độ văn hóa, khả năng kâo amâo dưi ôh ayŏng adei. Ƀiădah klei ñu pia ñu mưč să pô đuč. Snăn kâo dôk Việt Nam snăn mơh, ayŏng adei, kâo ƀuh anăn đơ phung knŭk kna cộng sản Việt Nam, ñu ƀuh kâo čao sep, čao sep. Si klei ñu lač čao sep. Ñu mưč drei. Ñu lač drei thŭn 2002 đa 2001 klei ur driâo anăn klei ñu pia anăn ñu, klei bi kdơ̆ng hŏng ñu, ñu lač anăn drei čiăng ngă khua mua. Ƀiădah anăn tơdah Aê Diê brei drei dưi ngă khua, drei ăn dưi khua mơh msĕ si đưm đă hlâo drei ƀuh mơh, kơ msĕ si Đawit anăn. Kơ abe biăp đuč. Ƀiădah dưi ngă khua mua, tơdah Aê Diê tui brei. Snăn mơh knuê jing Đào Minh Tiến anăn msĕ si ñu gọi kâo, điện kâo, kâo ñu êmuh kâo si ngă suaih pra, snăn leh mơh kâo lač suaih mơh. Ñu lač, mâo mă bruă, kâo lač mâo bruă. Ñu ƀuh ñu lač giám đốc ih, kâo lač anăn kâo ƀu blŭ ñu ôh. Anăn ñu êmuh si ngă, Tết anei mâo wĭt mơh hĕ? Kâo lač kâo amâo wĭt ôh. Kâo mơ̆ng kâo lač Việt Nam sụp đổ kâo wĭt. Mơ̆ng kâo lač Nguyễn Phú Trọng djiê kâo wĭt. Kâo lač ñu snăn. Ñu tlao. Ñu tlao, ñu lač amâo dưi sụp đổ ñu lač. Kâo lač dlăng bĕ. Ƀiă tinei anăn ka mâo čih thŭn ôh kâo lač đao, ñu lač Nguyễn Phú Trọng anăn bloh. Ñu ngŭ dôk dơ̆ng kơ đăm leh mơh kâo lač ñu mduôn leh. Tơ ñu djiê anei Việt Nam sụp đổ yơh, kâo wĭt yơh. Ñu lač ƀing ih sui, dôk klei kơ ñu pia klei dưi ƀing ih, kyua anăn klei dưi ƀing ih, brei kâo lač brei ñu lač. Ñu lač klei ƀing ih anăn msĕ si hriăm hră mơar, amâo hriăm hră mơar ôh. Anăn kâo lač kâo amâo mâo čiăng hriăm hră mơar ôh, klei kơ Yuăn pia tư tưởng Hồ Chí Minh ƀing ih anăn. Kâo hriăm, tơ hriăm leh kâo pia hriăm anăn klei ta tlâo dih, anôk pia đất nước văn minh dih kâo hriăm. Ñu lač một phần djŏ mơh, kyuadah anak Đêga drei anăn ƀu thâo hră mơar ôh, amâo ƀu thâo hră mơar, chưa trải qua Yuăn pia, thâo hră mơar. Anăn čiăng drei ngă djă kŏ anăn ba anăp mơ̆n dleh yơh. Msĕ si hdruôm hră Aê Diê ñu pia người mù dắt người mù ñu dleh. Anăn jih jang klei ñu čiăng lač anăn một phần djŏ mơh. Klei anăn hĭn jih jang klei ngă bruă knuă drei brei cần đòi hỏi ñu pia anăn brei mâo trường trại anei dih. Amâodah anăn mâo pô đào tạo chuyên môn anei dih. Trình độ văn hóa amâo mâo ôh, ƀiădah drei yua kơ klei chuyên môn ñu brei mâo chuyên môn ñu mâo bằng hŏng dŏ chuyên môn drei hriăm mơar ñu chính thức ôh. Snăn, anăn jing ñu sa čô mnuih anei si ñu êlâo dih mlan 7 thŭn 2002 dih pơtăng, ñu kâo lač tuôm livestream mơh, hŏng ñu. Snăn ñu tuôm hriê ñu êrăm ƀruih, čiăng bi mdjiê kâo hlăm ta tha ta lan anei kâo amâo huĭ ôh. Jih jang bruă anăn si drei ngă lŏ. Anăn drei anăn Yuăn pia anăn phòng Lào phải theo Lào. Tơdah drei amâo mâo đấu tranh hŏng ñu drei kdŭn anăn drei huĭ kơ ñu, ñu làm tới. Anăn kâo chơi tới bến, từ bờ xuống ruộng Yuăn pia. Snăn ayŏng adei jih jang klei anăn kâo ƀuh mơ̆ng klei anăn kâo ƀuh mâo mơh. Ayŏng adei ƀơ Thái Lan anei, Việt Nam kăn iêu kâo Yuăn pia mời kâo mă bruă mbĭt hŏng ñu kâo amâo mă ôh, kâo lač kâo mă bruă kơ Ama Čăm. Snăn kâo lač klă mơh. Leh anăn êgao kơ klei kơ mă bruă kơ Ama Čăm msĕ snăn kâo ƀuh mơh ayŏng adei ƀơ Việt Nam dih, msĕ krĭng Phú Yên, mă tĭng mkăn, mă Gia Lai lu pô kết bạn mbĭt hŏng kâo. Čiăng brei jih jang brei kâo ƀuh ñu, pia anăn čiăng brei jih jang ayŏng adei čiăng brei ba tin tức kơ hmei pô hmei dưi blŭ tinei. Hmei blŭ đuč, klei dưi hmei amâo dưi ôh ayŏng adei. Ƀiădah klei ngă, hmei jih jang ayŏng adei drei tăng hmăng ayŏng adei drei ƀơ Mi dih mơh. Msĕ si phung ayŏng adei mă bruă ƀơ čar Mi dih. Leh jih jang klei ƀuh, klei dleh knap, klei tŭ, klei knap mñai msĕ ayŏng adei drei ƀơ Việt Nam dih lu. Anăn drei čiăng brei mơĭt hlăm hmei pô, hmei brei mđung asăp, mđung rup, brei jih jang phung knŭk kna cộng sản ngă sat. Anăn msĕ brei kơ Dak Lak News, amâodah anăn Dega News, amâodah Đêm Drak News, amâodah Krông Hik Ƀuôn Kâo, pô čiăng brei, snăn. Anăn Facebook kâo anăn thoải mái, anăn anôk knuê kâo dôk tinei livestream, mâo sa tài khoản Facebook, ñu êmuh anăn kâo. Hlei anăn ih, kâo lač anăn kâo Alô Rêmin, dôk ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên, kâo amâo huĭ sa mta mnơ̆ng ôh. Kâo dôk ti Thái Lan anei. Snăn jih jang tơdah ñu nao knŭk kna cộng sản anei, ñu nao ñu pia sách nhiễu ayŏng adei kâo, amĭ ama kâo, djuê ana kâo, ƀuôn sang kâo. Yua ƀuôn sang hmei anăn mâo mnuih Jơ̆ng kngan ayŏng adei pô mă bruă kơ pô. Ñu srăng hưn dah, leh anăn hmei srăng mđĭ ñu. Brei arăng thâo jih jang ta ƀar thâo kơ klei ñu ngă sat msĕ si mbruê mdih. Ti anôk ƀuôn Êa Mtă hruê 21 anăn. Snăn ayŏng amai adei. Snăn jih jang klei anăn drei hmư̆ leh msĕ si adei ñu hưn dah, adei Msơn. Jih jang klei jhat ƀai Cộng sản Việt Nam, si ngă ñu dôk mưč. Si ngă ñu lač, diih amâo mâo klei dưi ôh hriăm hră ñu lač. Bi hriăm hră snei kăm ñu pô lač drei ƀuh leh. Ih Đêga drei tui amâo soh ôh. Tơdah ih krô ñu tuh êa dak, tơdah ih mda ñu ti knăt, tơdah ih čăt jing ñu bi mdjiê. Si drei ƀuh, drei ƀuh kơ Y Thim Ƀuôn Yă. Hlei knhâo ñu bi mdjiê hĕ, hlei mdrŏng ñu bi rai hĕ, ya ngă ñu huĭ snăk mtam kơ drei. Ti mtam drei klei blŭ klei ngă drei. Ih dlăng yơh. Mrâo anei hin hlei pô ñu bi mdjiê snăn bác sĩ Bliu Rul, phó giám đốc bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk, ung thư gan djiê leh. Gơ̆ wĭt hưu sa thŭn dua thŭn ka mâo ôh djiê yơh. Leh anăn bác sĩ Bhăng djiê leh mơh. Leh bác sĩ Thiăm djiê leh mơh. Ênguôt snăk. Anăn jing gơ̆ wĭt hưu. Wĭt hưu dŏ gơ̆ ka mâo thŭn ôh di gơ̆ wĭt djiê yơh. Khoa xét nghiệm dŏ bệnh viện đa khoa tỉnh Đắk Lắk. Snăn si drei thâo mâo mnuih ñu pia dŏ knhâo bruă. Mnuih čăt jing amâo lŏ mâo ôh, mâo mơh ƀiă đuč. Si ngă dŏ mâo ƀiă anăn drei ƀuh leh. Ti anôk gơ̆ nao hruê anei. Ti ala Mi, ala Prăng drei ƀuh leh. Msĕ snăn digơ̆. Kâo amâo lač anăn ôh. Snăn kơ jih jang klei anăn drei ƀuh. Knŭk kna Yuăn klin dôk ngă jhat ƀai. Knŭk kna Yuăn klin dôk ktư̆ juă dôk bi mdjiê ênguôt snăk. Snăn hruê anei jih jang klei anăn amâo mâo huĭ ôh. Ƀiădah kang ñu mưč phung drei kang tiến tới ñu pia. Msĕ si ñu lač kơ hmei. Đa snei, đa snăn, đa sdih. Ƀiădah jih jang klei anăn, ya dŏ hmei huĭ, hmei amâo huĭ ôh. Hmei amâo kdŭn ôh mtam. Amâo mâo ktal ôh mtam ñu pia. Hmei hưn hŏng klei klă sĭt ñu bi mdjiê drei, ñu plah mă lăn ala djuh drei, si lač yơh adei Msơn. Ñu ngă tui si ñu čiăng drei ƀuh. Si ngă drei ƀuh. Tơdah ih đăo kơ Aê Diê, si ngă ñu lač. Đăo Fulro ñu lač. Ih ƀuh yơh. Bi Fulro, hlei Fulro, aga Fulro, aga mục sư anăn Fulro, ih ƀuh gơ̆. Khŏ ka, leh anăn pô khua pô mtô Y Hin ñu. Ƀiădah anăn pah năm săp yơh ih yơh. Msĕ si ñu lač aga, ñu pia đối tượng truy nã, leh Ma Čăm, wăt kơ msĕ si ñu pia anăn khua pô mtô Y Hin, nê Y Hin anăn. Ñu pia anăn, ñu pia đối tượng anei dih anăn. Ƀiădah anăn, tơdah đối tượng ñu dôk ƀơ čar Mi hĕ. Ti Nha Trang mơh hĕ. Ti Nha Trang mơh. Ñu pia Yuăn pia đánh chó dọa khỉ. Ñu juă ƀuôn sang drei đuč. Ƀiădah hlăm čar Mi msĕ si wa nê Y Hin anei, si aga anei lu, ñu pia nhân vật pô mkăn kơ dih. Đăp năng kơ dôk, ăt mñai. Arăng iêu kơ thường ngày, ñu djŏ msĕ si knŭk kna cộng sản iêu đối tượng ôh. Leh anăn ñu iêu anei phần tử ôh. Ya, snăn drei ƀuh. Klei anăn jih jang klei anăn drei ƀuh anăn. Ti lăn čar ta, ala čar Việt Nam, ñu pia drei si čiăng ñu pia. Ƀiădah ti čar lăn ala mkăn anăn ñu rất tôn trọng Yuăn pia. Tôn trọng. Snăn drei ƀuh jih jang klei anăn, amâo mâo bruă ôh. Anăn drei đăo Aê Diê. Đăo Fulro, krêč kơ ƀuh yơh. Hlei Fulro aga, ih mĭn leh kâo. Khŏ ka, anăn drei ƀuh knŭk kna klin khŏ. Bi tơdah drei ngă êa pưk hma êa djuh drei. Msĕ si anôk boh pla, msĕ si phung ƀuôn lang gơ̆ hruê anei. Phung ƀuôn Êmăp gơ̆, ƀuôn Êa Êmăp gơ̆. Xã Ea Pôch, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk, si drei ƀuh. Smăr dah digơ̆ nao rŭ phê digơ̆, mduôn khua anăn si ngă ñu lač. Tội hủy hoại tài sản ñu lač ƀuh yơh. 10 čô, 10 čô mă. 10 čô, 15 čô arăng hưn kâo. Mă digơ̆, krư̆ digơ̆, ih ƀuh yơh. Ƀiădah ih đăo lĕ, đăo kơ Fulro ñu lač. Bơ Fulro hlei aga, ih mĭn leh kâo, kâo dôk mĭn ƀu knŭk kna cộng sản Việt Nam anei. Hŏng drei anăn ñu trên luật pháp ñu dưi ñu, ñu msĕ si ñu áp dụng ñu trừng trị ƀuh yơh. Tơdah ih đăo lĕ đăo Fulro lĕ si ñu lač vi phạm điều 116 Bộ luật hình sự. Tội phá hoại chính sách đoàn kết anăn ñu krư̆ ih 14 năm dưới khung, trên khung lĕ 20 năm, 18 năm, 20 năm. Anăn drei ƀuh mâo djŏ sa tŭt sa mta ôh knŭk kna klin, ih ƀuh yơh. Ñu bi mdjŏ đuč, ñu bi mdjŏ đuč. Anăn jing ñu áp dụng kơ drei đuč. Ƀiădah bi hŏng quốc tế ñu amâo djŏ ôh, klei đăo êngiê, ya klei čiăng đăo, ya klei kkuh mpŭ, hlăm tŭt 18 kbŭt čar gŭm ñu amâo dưi ngă ôh. Snăn hruê anei ñu mă ih krêč, ñu ngă kơ drei snăn si ngă, snăn arăng bi wĭt knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Luật CPC lŏ leh. Antony Blinken. Ih dlăng yơh. Snăn tơdah jih jang klei anăn knŭk kna Yuăn klin ăt kơ khăng khăng mă mâo kdŭn ôh, mâo mdei ôh. Nao phă anăp klei ngă. Snăn ñu srăng truh luật Magnitsky toàn cầu. Cấm vận hoàn toàn anăn, drei kăp dlăng, kăm ni jipul lah. Arăng mâo hlăp, arăng mâo lač ôh. Jih jang klei anăn. Snăn drei ƀuh. Djŏ leh klei anăn. Snăn kâo čiăng bi mñă ƀiă tơ klei snei. Djŏ leh. Ih pơmĭn msĕ si lŏ pia anăn Rơlan Ngol, leh anăn Aga, leh anăn lu pô mkăn lŏ hĕ mơh. Ƀiădah ñu pia anăn ti Việt Nam ñu pia soh hlăm kdriêk Việt Nam, tŭt kdriêk Việt Nam, luật Việt Nam. Ƀiădah anăn nao hlăm Thái Lan, čar Mi dih, arăng drông, drông, arăng kă, leh arăng dưi mă bruă mbĭt. Mă bruă mbĭt hŏng arăng. Snăn kâo mĭn anăn ih mĭn mơh, ih tin mơh. Không, tơdah ih tin ñu anăn, jing ih mang ih, ih dlăng wĕ. Ih dlăng anei hĭn djŏ mei blŭ mâo luar ôh. Ih dlăng chính thức ñu pia anăn đài Hoa Kỳ, đài VOA, đài anei, đài dih, mơdah trực tiếp ih gọi kơ Aga, mơdah pô mkăn. Ih dlăng klei hdĭp kơ thoải mái ƀu dih. Dưi msĕ si mčăm, msĕ si dưi mŭt tham dự cuộc họp trong ñu pia anăn Nhà Trắng. Wăt kơ Aga msĕ mơh. Tơdah ñu pia đối tượng anăn không được lọt vào Nhà Trắng. Leh anăn hlăm čar Mi ñu kĭn, čar kĭn dưi brei bi mŭt mơh phung sŏ mrŏ. Msĕ si đơ ayŏng adei brei mrâo anei msĕ si ƀuh anei Ma Phôi. Ñu anăn, Siu, Siu leh ñu weh. Brei bi teh. Ma Phôi anăn. Ñu nao čar Mi mdih anăn drei ƀuh. Hruê 20 dŭm hĕ, 24 mdih anăn. Hruê 24, hruê 26. Snăn drei ƀuh anăn, ñu, tơdah ñu pia anăn đối tượng truy nã mơdah đối tượng anei dih anăn arăng mâo nhận mă ôh. Anăn arăng nhận mă kyuadah anăn trái hăng sự báo cáo Cộng sản Việt Nam, trái hăng luật của Việt Nam, Việt Nam, luật Việt Nam á, luật ñu pia luật độc tài, luật tơm juă ngă sat anak Đêga drei. Anăn brei ih dlăng ksiêm dlăng yơh. Đơ phung dŭm msĕ si hruê 21 mlan 4 thŭn 2023 mdih klei ƀuôn Êa Mtă. Hlăm jih jang bruă tinăn xảy ra mei Yuăn pia anăn mei mâo nắm bắt đầy đủ ôh kyuadah phung ih mâo mơĭt ôh thông tin kơ hmei pô. Ih kăng huĭ, ih kăng mơĭt ôh, ih kăng djiê, thế kăng djiê. Arăng mâo thâo kral ôh sự diễn biến như thế nào. Diễn biến xảy ra, xảy ra như thế nào. Ƀiădah luôn luôn cộng sản ñu pia anăn bóp méo sự thật. Sự thật bóp méo sự thật, drei ƀuh rõ ràng. Đúng ra ñu đứng phía ƀuôn sang, dôk tơ̆ng ƀuôn sang. Ƀiădah pia anăn ngă sat kơ ƀing tuh êa ƀâo brŭ. Ƀiădah anei ñu dôk đĭng tơ̆ng ƀing êa ƀâo brŭ. Ñu ngă sat ƀuôn sang. Pơ Khan Ling anăn dơ̆ng lĕ la Yuăn pia anăn ñu dôk, ñu kiă kriê hlăm ƀuôn sang, rĭn rơ̆ dih. Anei ñu ba gê, knuăt, ñu ba asâo, ñu ba êa sĭt, leh anăn ba dŏ dih dih, khil anei dih čăm ƀuôn sang ih ƀuh mơh. Klei anăn jing ang, mâo jing ang. Ih ƀuh mơh. Tơdah anăn ih mâo dưi dôk, ih đuĕ hriê tinei. Tơ ƀă Thái anei jing, ƀă Thái anei jing arăng pia anei mâo čư̆ ôh kơ klei tị nạn anei dih. Ƀiădah anăn Yuăn pia anăn drei dôk tinei ñu tạm ổn, cuộc sống ta tạm ổn. Mâo mâo pô kuai rei ôh. Snăn. Anăn mâo mâo ayŏng adei drei êmuh kơ pơñă ƀiă. Ayŏng adei êmuh si ngă dŭm thŭn drei nao tinăn. Kâo lač kơ ayŏng adei kâo nao mơ̆ng tháng 12 năm 2017 truh anei gần 6 năm rồi. Nhưng mà kâo ƀuh đối với kâo anăn kâo mni jăk Aê Diê mơh. Tui si kâo ƀuh anăn mâo mâo klei găn truh ôh. Ƀiădah hră mơar mâo ôh, jih jang bruă Aê Diê đăt ngă anăn. Snăn drei mâo klei tự tin. Snăn ayŏng adei đăm huĭ hyưt ôh. Gĭr yơh. Snăn jih jang klei anăn drei ƀuh leh kơ mnuih jơpul lah. Aê Diê lač leh msĕ si lač kơ Nôê năng lĕ mâo dưi mŭt Nhà Trắng ôh anei. Hră mơar kăn thâo anei. Ƀiădah si Aê Diê lač mă diih phung ƀun ƀin pioh bi hêñ phung mdrŏng. Hdơr boh blŭ Aê Diê. Mă diih phung mluk pioh bi hêñ phung knhâo. Mâo hriăm hră mâo thâo ôh Nhà Trắng nao mŭt ih dlăng kơ. Ih ƀuh yơh. Aga anei, War Lan Ngôl anei, leh lu mnuih mkăn đa, drei ƀuh msĕ snăn. Amâo mâo lŏ dêč ôh. Snăn jih jang klei cộng sản ñu blŭ lĕ, blŭ luar đuč, ƀiădah ñu amâo ngă ôh. Ñu bi êmut čiăng bi mdjiê, ƀiădah mâo mnuih srăng dŏng hmei, srăng tlaih hmei, kơ sa hruê êdei ñu srăng huĭ kơ hmei, msĕ snăn. Yua klei jhat ƀai ñu. Kơ djuê ana drei msĕ snăn. Snăn tinei mmông jih leh, lŏ mjưh mdei, kâo bi mni lač jăk lu, kăp đĭng hmư̆ sang đŭng sa blŭ Êđê Mdrak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan.